na mayanda ni gonyar kobaga kubwatanse ase ekenyoro gya kirenda kegotoka ime yomoche onyamira maiga yomoga kabwe myaka igatwa samareta erikinyecheo utoka gaisungeti ase nyomba yaye korengana na kirori nigo bono bakwerera buna nyagusira nigo konyamenyete no borema ase kuguru kwaye ase amaburi bono aesokire buna na kyanya tukoba gakorina gwika enyomba igoro na gwesungia nigo bono basabire obotuki gokorekana erio kwerera umubiro ekikirire to mubiro yo gutoka gusungire ase nyomba yaye na nigo bono rusiwa na koiro gwika ase nkendu yenyagitari ya Nyamira. Tebanyiri kigeng'entete in the process twacharinde twanyora muragu gosiekire mungwana rero kurima mwinari ocha baigura na twaswa nyomba na batwasangia ari no rio tugametere kini magora atakunetinse nete na berote from the other room paka ase ng'enterete na bemo ng'entete emwetete bigotiga ande yambete goswaini na rio rinde twaswa kuresi alam uniform mo assistant chief ko ni process yale egere yale kaneli ritu akiala abantu baswa gukura nabanyakenyoro na bachire gabatete ko witness customer yane esege yale nyomba enkongu sana ebintu byokara bikorokia jenare ebintu nabikorokia nende bikoro tombira byo mwese kenyomba galia ngakibona bikoro to bikotokoro ngayo musubati yo yar to ya nyomete kera nyoma twabeire rende to strago ko chabarege gaba moita bamuraba mwaboyo mokomo bati ba minyoki ba minyoki ne mioro baganseli kero banselia kagenda nchekero bansera tinari natigete bikoro tasibona iga njento linere isokera tumusacho mungao ne kero kurigire nyomba gaiga nonya togoteba ng'omwana igeng'entete yo nare koganinga tiga serikali eiche erigere nyomba aria. There's a lot, looks like there's commotion. Chigunie nchira chire bikoro to na bintu binde eserikali yakora invest nalenge mwana naruru mwana mwabo okona gokema gotiyo na makumuburi cho linkyo gokemera anti mwana uminto bweitire ona kana na iguga na minyoka gocha twacha na mumuru mwabo na mukaba mumuru mwabo bali na sigete igoro banyora ne ng'entete.